Yile nto idika abantu, mama uluvayo, kule nkonzo okuthethwa ngesono. Ngeke bangadikwa abantu abasho izono ngeke, ngoba kukho izono abasifihlileyo. Shunyayela uYesu, ungashunyayela uYesu nje, uhlula kushunyayela uYesu. Hey, lilizwi, funda mama. Osigubungelayo isono sakhe akayi kuba nampumelelo. Ngeke ayibone impumelelo noba angadibana neetshomi zakhe zimqhathe, zithi, "Hayi suka, uzawuba right." Mnike ishampeyini, mnike iwayini, agalela sela, uzawuphela iwayini, ibuye isono sakhe. Ngo-1 o'clock uliphekile utywala entloko, buya yonke laa nto uba emothoni nantsi zilapha, abasekho abangani ngelaa xesha. Kodwa sivumayo asishiye. Uya kufumana inceba. Uya kufumana inceba. Khona umuntu ongayifuniyo nabantwana inceba kaThixo? Bani ongayifuniyo inceba kaThixo? Bani ongayifuniyo inceba kaThixo? Kuyisidima sakho ngelaa xesha, buyisidima sakho, sibuye isidima sakho. Kuthiwa, "Hey, akasenasidima lo tata, akasenasidima lo mama." Hayi, waxela izono zakhe, kodwa sifihlayo osigubungelayo. Yini bantwana bakaThixo, bantwana siyive nale vesi? Ayikho isilungu, bani uphethe isilungu? Funda, funda, unasilungu apho sisimasa okanye unayo kwabhayibhile? Verse 13. Whoever conceals their sins does not prosper. Does not prosper tu. Ayixoki izulu kaThixo. Ofihla isono sakhe ngeke aphumelele, bantwana bakaThixo, ngeke. Litsho izwi lenkosi, yawusuka athwale qha, yayolanda into zomhlaba walingana. Ayikho impumelelo ekholweni efihla izono umntu. And abantu bayabajoyinisa abantu ezintweni. Omnye qabuze ephakathi uba, "Thixo, ndingene njani mani kule group yabantu enentlebendwane ngolu hlobo?" Thethwa ngamagama abantu apha, kungenwa, kuphunywa, kuthiwa ndifike njani? Osifihlayo isono sakhe ngeke abe nampumelelo, mamulvayo, kodwa sivumayo uyakwenzela inceba, uyakwenzela inceba. Ndithe bazalwane, mandiyiphinde: umuntu ovuma kuyo qala uvuma apha isoso, uvuma apha kuwe, uvuma apha kuwe. Ewe, ndiyayibona le endayenziwa ngubani, but yeyi, make ndivume apha kum. Nanxa ndithandaza, ndithandaza umthandazo honest: "Bawo, ndincede, ndifuna uphuma kweli daka." Haleluya, haleluya. Zinto ezinzima bazalwane, because izinto esixinge kuzo zibuhlungu, because ezinye yindlela esiphila ngayo. Ngake ndashumayela apha enkonzweni kwenye igepu, uba usigadla ithi nokubolekisa ngemali ezalayo. Umzalwane akabolekisi ngemali ezalayo, indlela ophila ngayo leyo, wondla ngayo abantwana bakho, wondla ngayo ifemeli yakho. Xa ufikayo apha ufundele izwi, umntwana kaThixo akabolekisi ngemali ezalayo. Uba uboleka umntu i-500 rand, uyibuyisa laa mntu kuyimalini? Kuyi-500. Uba uboleka umntu i-1000 rand, uyibuyisa laa mntu kuyimalini? 1000 rand. Awuthi ndifuna 1500. Malibonge igama lenkosi. Bona uba, "Thixo, hayi, ndakwenza imali apha. Thixo, hayi, ndakwakho imenshini, ndawuthinthi." No. Ungumntwana kaThixo, uzama utshitha indlela yokuphila. Osigubungelayo kwisono sakhe ngeke abe nampumelelo. Haleluya. Osigubungelayo, osifihlayo, kodwa osicelayo uyawufumana inceba. Ngicela uthathe incwadi yeDeuteronomy, gqibile, that's the last chapter. Incwadi yeDeuteronomy. Ivangeli ilakudala ilasikhulula ezulwini, ivangeli ilakudala ilasikhulula ezulwini. Deuteronomy 30. Ivangeli elakudala ezonweni ilo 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 lilo ivangeli ilo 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 ilo, bazalwane, ilo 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 ivangeli. Hallelujah. Deuteronomy chapter number 30, verse number 19. Sibe sesiyathandaza. Osifihlayo isono sakhe ngeke abe nampumelelo. Yabona ke le ndaba yokuvuma ke, awuvumi ngenjongo ezimbi, uvuma ngendlela enjongo elungileyo, because nxa uvumayo awuvuma ukuze kulimale lo uvuma kuwe. Andibonga igama leNkosi. Kunezinto ezi-sensitive, umzekelo, anovele ndihambe nje ndiyovuma phaa kusisiyoliswe bekhona ootata umzayini. Andibonga igama leNkosi. Andikwazi vele ndithi vuvu nje ndihambe ndiyovuma kusisiyoliswe ndishiye ootata umzayini. Yebazalwane, le ndaba yokuvuma mani yenza umntu akhonze kahle. Yabo, tata umzayini, unyaka wesine lo ndihamba naye. Wafika apha enkonzweni, amadoda onke ndandikhonza nawe eqhawulile, bamnuka naye, wayesabheke kwenye indawo engekho naye, sele ndoda apha nabamama. Wafika utata umzayiya, wahlala phana, sakhonza, wagoduka, sakuya iSunday. KwiSunday yesithathu ndabe ndimva ye uyathandaza notata, uyangqina, ndathi makashumayele. Ndanxa ndimnika ipulpiti, wathi utata umzayiya bengekacingi umkhonzi kaThixo uba lili ixesha eli senayo loo video leyo. Wayiphakama tata ushumayela, waphakama washumayela. Nxa igqiba ushumayela wagoduka. Nxa ndifika endlini wandifowunela, wathi ndifuna sihlale phantsi mna naye phambi ngoba siqhubeke ngale siyenzayo yasepulpiti, ngoba inobungozi. Ngibonga igama leNkosi. Le ngoku ngiqalisa yona yokundimisa epulpitini inobungozi. Dala ndihamba noThixo, so ndifuna sihlale phantsi tata soyi-two, mna nawe, konto ndifuna sizithethe. Awuthunywa mntu, uthunywa mntu. Sahlala phantsi noba umzayelo, sahlala phantsi noba sayigqiba ihafu yemini yonke sihleli sobayi-two sithethe, noba ungena bani phaa emnyango, uthini uthini uthini, yentoni uba bhayi thetha ngumntu endimaziyo endihambe naye endiqinisekileyo. Iyathethwa, abantwana bakaThixo. Halleluya. Ngoba uthi ethetha uthi andifuni kuzoba emsebenzini kaThixo ndigqibe ndiwungcolise kuhambe kuthiwa hayi umzayiya, umzayiya. Ndifuna ukuxelela ezinto. Halleluya. Ozivumayo. Funda ke, mama fowethu, verse number 19. Ndingqinisisa amazulu nehlabathi namhla ngani. Qala pha ku-18 ke me. Ndiyanixelela namhla ukuba nobhubha kanye. Aniyikolulelwa mini zenu kuwo umhlaba eniwela Yordani nisiya kuwuthumba. Ndingqinisisa amazulu nehlabathi namhla ngani. Ndibeke phambi kwenu ubomi nokufa, intsikelelo nesiqalekiso. UThixo ubeke phambi komntu nomntu, ndibeke phambi kwenu ubomi nokufa. Ubomi nantoni? Nokufa. Then ke ngoku isemntwini ke ngokuba yena ukhetha ntoni. Mandibonge igama leNkosi. Ngeyona nto efika inzimela amakholwa leyo, kuthiwa choosa ke ngoku, uyaqhubeka nalaa mpilo okanye uthatha le impilo. Khetha ukufa okanye. Ukhetha ubomi, uzikhethela ngokwakho, kodwa abantu abahlakaniphileyo bakhetha ubomi. Bathi u-2025 awena ufana no-2026, owuphethe kakuhle unyaka yawuqala kakuhle olandelayo, kodwa ubuphethe kakubi kwawuba nzima kakhulu kolandelayo. Khanifike lapha esilungweni sisi, verse number 19. Thandaze, ndigqibile ukushumayela ngoba zabe esigodlweni siyothandaza. UThixo uzayenza le nto funeka yenzekile sisibili. Funda, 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 sisimazi. This day This day I call the heavens and the earth as witnesses against you that I have set before you I set before you ubani nobani ya? Life Life and what na? USatana kufika bene-strategy esinzima, athi ungaze uyiphathele, kanti uchoose ukufa. Ungaze usindiswe ingathi awunangqondo manje njengomonakalo. Xelela abazalwane lapha elalini, ngendishumayela lapha, ndishumayela ngomigodukile, ndithi wawungena apha kule lali. Mna nathi ukusindiswa kwam bawusigadla nave ndasindiswa nje. Xa ukhangela indoda esindisiweyo phana, ndizawuxela kuthiwa naya phezu kwalaa ntaba kwamonakalo, into okholwayo nongenayo ngegeyithi, ungene yazi bakazofumana bhiya, ungena seke ebunxilile utywala, angumgxota ke bayifika, kodwa ha-a, malibonge igama lenkosi. Ndakhetha ubomi, ndibekile phambi kwenu ukufa nokuphila. Choosa ke wena, choosa ke wena. That's why izwi lenkosi, kunezwi lebhayibhile nxa lifunda kakuhle, licacisa nje mhlophe, liya kulaa ntetha ethi iintaka ezinocaba ezodwa zibhabha kunye, the bird of the same feather, ithini ayisasilungisa khona? Litshoni bazalwane besilungu, lithini, lithini? The bird of what? Birds of the same feather flock together. Ya, zonke ezinoboya obufanayo zibhabha kunye. Ma choosa ke wena. Zonke ziyekufeni zihamba zonke, zonke ziyekuphileni zihamba zonke. Xa ufikayo nalapha ecaweni, ufika uchoose bapha abantu abahamba noThixo. Bakhona balapha abadlalayo bawusigahle. Ibekile ke phambi kwenu ubomi, ndibekile. Awuzidibanisi ke nabantu abanjalo, noma ungeva ukuthi ushumayela kamandi kangakanani, imsolo iqomba nizidibanise nale ntombazana ishumayela kamandi, yona ingqina kamandi, kodwa Haleluya! Impilo yami yonke nikela kuwe Jesu, impilo yami yonke nikela kuwe Jesu, impilo yami yonke nikela kuwe Jesu, impilo yami yonke nikela kuwe Jesu. Angiziphathela kuwami yaduka, nikela kuwe Jesu, impilo yami yonke nikela kuwe Jesu. Igqibezele sisapha kuwe esilungwini, sithandazeni, verse number 19. This day This day I call heavens and earth as witnesses against you that I have set before you life and death, blessings and curses. Now choose life. Akakushiyi isithubeni uThixo, uyakuxelela uba njengoba ndibeke izinto zombili, choosa ke wena, futhi ndiyakucebisa, khetha ubomi. Malibonge igama lenkosi. Funda bakuwe mama le vesi. Nyula ke ubomi ukuze uphile. Uyabona uThixo akakukhetheli. Ha. Akakukhetheli. Khetha wena. Chuza wena, uchuza ukufa okanye uchuza ubomi. Ngoba xa uchuza izwi likaThixo ukhetha ubomi. Xa uthetha uKristu uthetha ubomi. Xa ukhetha le ndlela uthetha ubomi. Ndibekile phambi kwenu ukufa nokuphila. Kodwa ndiyakucebisa iminathi. Khetha ubomi mntanam. Ndiyakucebisa sizimasa. Khetha ubomi sisi. Lithi izwi lenkosi nyula. Kodwa ungakhethi kakubi, khetha ubomi. Malibonge igama lenkosi. Malibonge igama lenkosi. Siyahamba ngoku. Siye emanzini abantwana bakaThixo, siyontwilisela abantwana bakaThixo abanentliziyo evumayo, abathi ngoku ndifuna unqula uThixo ingathi zange ndamnqula before. Ndifuna wonke amasiko kaKristu enzeke ngempilo yam. Ndifuna la moya oye wehla ngelanga langePentekoste wehle nakweyam impilo. Ndibabonile abantu behlala endleleni. Ndibabonile abantu bethi basindisiwe begila imikhuba kodwa ngoku ndifuna uphilela uKristu osigubukelayo isono sakhe. Akayina mpumelelo lo mntu kodwa sivumayo osivumayo lithi izwi lenkosi uyawukwenzelwa inceba. Lo mntu unjayo uyawuba nempumelelo. Mangala abantu sithi hayi, oh, baze babuze nje abantu bakuthi lo mfana uphangela phi? Utitsha bhaya akatitshi indawo isecurity. Waphila kakuhle phambi kwamehlo kaThixo. Yazi besingabe grapho nje. Ngabe eHanmanasi apho kulonyaka wena sisimayoli. Boxinga netshathi senye intombi bekhona pha ibandleni lakhe. Sipha iHanmanasi yenzele lantuka yenzele amabhaso sisi mama Mulvayo. Eyadabuka inhliziyo yami omhle mntanami. Ndingena phana ndafika laa mntana ehleli eqongeni yedwa. Idekho yayigcwele yonke laa qonga. Ehleli yedwa laa mntana phaa phezulu. Efake yake yabathi lokhwe le. Ehleli kwisitulo esimhlophe sisinothile. Thetha ngentombi ibheke emtshatweni. Belapha abazali bethu uhambe kahle ntombazana. Silapha ihlobo sithi uhambe kahle ntombazana. Dane picture yakhe lamntwana eworshipper singapha etetene ePlaten Bay. Athi makajeje nathi Thixo kana kana kamthatha umntana uxhingana lo. 2021 kwexesha leCovid. 2025 hayi sibani madoda wamsikelela uThixo lo mntana osigubungelayo isono sakhe ngeke abe nampumelelo. Thetha ngotata mna bazawuba bamele inyaniso yevangeli bathi andenzanga kakuhle apha ndincede Nkosi ndikwazi ukwenza kakuhle. Choose ubomi okanye uchoose ukufa. Malibongwe igama lenkosi. Malibongwe igama lenkosi. Yavunywa bazalwane. Yavunywa so. Sawucelebrate ngenye imini. Gqibela ukushumayela. Asivale amaBhayibhile wethu. Sihambele esigodukeni. Osifihla isono sakhe. Akabo yena uphumelele. Osifihla isono sakhe. Akabo yena uphumelele. Isono ke sinzima ke siyakhosta. Khosta kakhulu.